pusing aja sih. Pengen kita buka soalnya aja sih buat berenang. Soalnya aku mau berenang guys hari ini guys. Udah bikin tempat sendiri lah. Mantap. Kalau itu mah tempatnya surrounded kan guys. Tempat apa itu ya? Right. Jadi kita nyampe di sini. Gedungnya tinggi banget guys. Lumayan panas banget di sini. Mending kita mau berenang dulu. Karena kalau nggak ada niat mau berenang susah juga guys. Baik kita niat dulu aja ya. Ini tadi kita kesini berapa tahun yang lalu ya? Kayak ada 3-4 tahun yang lalu nih. Enggak nyampe guys. Berapa bulan yang ini. Kalau di sini gimana, bagus ya? Viewnya kurang guys. Ini guys. Sama guys ya. Semuanya kurang ini. Nah ini boleh lah. Mana lagi batuk lagi guys. Tapi ini panas banget asli kaki. Kayak kecemur gitu guys ya. Sebentar. Kalau dari sini viewnya bagus. Dari sini bagus juga. Dari mana yang lebih bagus ya? Serba salah guys. Sini aja. Nice. Tapi kalau mau lebih oke lagi sebenarnya di miring ya, kayak gini. Tuh ya kan? Nah, keren kan? Enggak ada spondel di tengah. Gitu. Tadi udah gua tungguin lu nggak mau dateng lu. Nggak gua tungguin dateng kamu. Panasnya meliputi kaki sekali guys. Jadi males guys, panas sendirian lagi kayak iseng-iseng gitu, nggak jelas ngapain gitu ya. Paling kita lurusin lagi. Oke guys, jadi aku capek juga nih guys, bingung juga nih. Jadi gimana bagusnya nih? Lurusin aja kali ya. Ini kelihatan nih guys dari sini tuh ya. Tadi kan kelihatan loh, jadi bingung gitu. Guys, jadi karena aku ngerasa udah panas guys, kayak baru beberapa detik doang aku di dalam guys. Panas banget loh asli. Kayak apa guys, maklum lah, soalnya aku kan jarang banget berenang sih, terus sekalipun sering ke sini tapi juga jarang juga main ke sini-sininya, agak jarang. Jadi kita mendingan arah ke sana aja kali ya. Asli langsung overheat guys, kakiku guys. Overheat kaki. Panas banget guys tuh. Asli ini kayak berapa derajat ya? Kaki langsung kebakaran gitu guys. Wow, sini guys. Mantap. Asli. Panas banget guys. Gue mau ada ngeprint juga nih hari ini. Apa nih? Ada masalah ini loh. Masalah lagi. Enggak masalah. Jadi gue ada bilangin loh. Kalau misalkan kayak begitu gimana? Mesti kirim SPK katanya. SPK itu surat perjanjian kuliah.